Naga Chef Season 10 tu November 16 para shuru kuri kena etia four finalist khan hi complete kuri ase. Kisama Hornbill Festival te top four finalist khan Naga Chef Food Court bi khuli kena competition tu etia bi jai ase. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. 24 Hornbill Festival tu traditional games, cultural dance ekla nohoi hoile bi sob mix kuri kena etia 24 Hornbill Festival tu moikhan celebrate kuri kena ahi ase. Etu Hornbill Festival celebrate kura homoi moikhan yate Naga Chef Season 10 bi audition kuri kena etia four finalist bi chuni kena etia Hornbill Festival te bi taikhan Naga Chef Food Court kuri kena khuli kena ahi ase aro taikhan laga final etia results tu ula nai, kintu moikhan jani paise yate Kisama te 2nd December pra four finalist etu Naga Chef Season 10 te taikhan etu November 16 te State Institute of Hotel Management Dimapur pra audition loi kena four finalist ke chuni kena etia yate Hornbill Festival te 2nd December pra taikhan laga stall hoile bi food court lagai kena taikhan jai ase aro moikhan jani paise ki final taikhan results tu December 9 te etu declare kuribo koise. Etia this time Hornbill Festival te etu Naga Chef competition etu kura laga tu alop advance kuri kena taikhan etu fourth finalist ke lagai na ase aro etia moikhan Khazu Jamir tai laga stall, tai laga food court te ahina ase. Moikhan jani paise tai bi etu former Indian Master Chef te bi tai contest kuri kena ahise koise aro last year hoile bi second runner up pai na ahise koise. First of all, moikhan Hornbill TV khan ke join kuri dia karne bishi thank you. Khushi paise, fourth finalist khan ke bi eneka time di kena moikhan customer nohoile bi public khan ke bi apni khan laga special try kuribole dibo karne apni khan rakhi dia karne bishi thank you. And then ine moikhan janibole mon tu apni khan tu etia tu fourth finalist hoise, to 9 te result ulabo koise. Apni laga special nohoile bi apni laga best dish tu ki ase? Moi la best dish tu hoile tu main course te tu hoile tu obviously Ao manu ase tu smoke pork with anishi, and then salads te hoile tu moi nijor la recipe ase, smoke pork salad ase, and then desserts te hoile tu etu ase sticky rice with dry fruits, etu ama Naga manu khan laga ase, but etia moikhan new innovate kurina jai ase, to moi etu sticky rice, black sticky rice para ekta pudding dessert, etu moi la special ase dessert te, sweet dish te. Acha. Okay, anyway, chef koise koile to alag alag bi continental ki ki bi banai na bi ahi thake. To apni khan la special main focus tu Naga cuisine type te ase na, na kenika ase? Hoi, alag dish bi jani ase, moi Chinese hoise, Korean hoise, Japanese cuisine, etu khan Indian cuisine, etu khan sob jani ase, but the main focus to ama la Naga food te ase etia to. Kile mane moi puila etu khan sob shikhi kena aise, matlab khuri kena aise, restaurant khan te, hotel khan te, to dangor dangor chef khan logot para shikhi kena aise. But moi etia moi la focus to etia since 3-4 years hoi ase, moi Naga food te focus di ase ke etu ke age kinaka dunia te spread kuribo, etu moi laga ekta thought ase ke moi etu ama la Naga food to age lui jabole promote kuri na. Okay. Thik ase, apni etia 2nd December para apni khan food court bi khuli na ase. Customer khan ki sobse bishi kha tu ki ase? Etia tak to customer khan bishi bhag kha to hoile to chicken bi khai ase, chicken with bamboo shoot with semi gravy, and then chicken with liver gizzard starter ase, to dry to bamboo shoot logot suka kurna banai. Etu ase, aro some desserts, fruit salads, etu khan bi bishi jai ase. Etia Naga Chef four finalist koise koile manu khan apni khan food court khulile bi, Naga Chef khan ase to apni khan la, ta la price hoile bi alop dam hobo neki, eneka bi bhabi na bi thakibo. Price tu kineka ase apni khan la price tu? Moikhan la price tu kobo koise koile to compared to the others moikhan la to bishi, matlab reasonable ase. Moikhan to as a competition, but ki like moikhan to iman expensive hi nohoi, eni apuni khan bi mohan menu te bi likhi na ase. Aise like manu khan 1000 ase koile toh mohan toh ene 700 or ya 750 eneka thake mohan. Kile mane mohan, manu khan customer khan bi ahi kena taste kuribo toh same price hoishe koile toh ki jane, but tate phale khai kena mohan la nakhabo pare ki, or mohan laga talent, mohan laga hath para bana laga toh mohan bi khilabole mon jai toh etu ase. Ine etu competition tu final result tu ula nai, to judges khan tu ki hisab te apni khan ke judge kuribole ase hoise? Judges khan tu hoishe koile tu tai khan tu bishi sal para kuri kena ase. Tai khan tu banai time para jani jai. Tai khan tu mohan la judge ase. To mohan Dimapur te to mohan every minute, second, tai khan minute, 30 minutes, 40 minutes, 60 minutes di kena etu la hisab para kuri thakishe. But etia toh hoishe koile toh mohan cooking toh hoishe koile toh mohan ekta passion thaka karne mohan competition khan te berai kena etu khan competition kheli kena berai ase. Mohan la passion ase, interest ase, etu karne kuri ase. To tai khan koi ase ki mohan finalist khan this year toh etu court, food stall eneka cholabole dia hoishe koile toh ki mohan kina kobo, like, customer one to duita tinta ekelogot ahishe koile toh etu khan handle kuribo paribo na naparibo, responsibility etu khan sob nijor marketing kuribo lage. Tai khan puisa de mohan sob nijor market kuribo, nohole mohan ke etu responsibility toh uthabo pare na napare etu sabole. If moi jitibo pare, moi la friend khan jitibo pare, but etu kun jitibo toh sabole na tai khan etu responsibility uthabo pare na napare, etu khan judge kuri ase toh 8 days te. Thank you so much, moikhan ke join kuri dia karne. Ekta bhal khobor, moikhan etu 2nd December pra moikhan laga four finalist, etu tahan ke four finalist khan ke lagai kena ekta food court hoile bi, moikhan public khan yate ahi kena moikhan laga top charta chef khan laga dish bi moikhan nijer yate ahi kena tahan ki pakai ase, kinika pakai ase, nijer gorom gorom yate bohi kena moikhan khabole laga ekta opportunity etia Hornbill Festival te Naga Chef Season 10 moikhan witness kuribo pari ase. Aro yate moikhan etia ahina atha tu Original Flavor by Lucy Tongoi. Etia tai bi yate aunty bi fourth finalist te ahina ase. Aro tai laga main tu moikhan janibole mon tu apni laga special ki ase aro customer khan ahi kena ki bisi khai? Etu special tu ami laga sabji tu hoile pork, smoke pork na, aro smoke beef, main special, aro black sesame na, etu, aro etu green chutney, etu, aro customer machan, customer khan, etu smoke beef aro smoke pork, etu ekdam bhal para tai khan khushi para khai ase. Customer continue khushi para ahi kena khai ase. Acha, madam, apni eneka Naga Chef te participate kura tu this time first time ase na, na poila bi eneka kurina ahise? Aji first time ase. Okay, this time na? Hoi, ami nimite aji first time. Okay. To ama ase to cooking phale tu bishi expert thakibo. To this time itu apni khan laga final result tu 8, 9 December na? 9 December te ulabo koise. To eku apni bi hope kurina ase na nai this time Naga Chef Season 10 te jitibole? Hope ase, jitibo koina biswas ase. Ami etu bishi khushi pai cook koria tu na. Etu ami bi jitibo koina khushi ase. Age te bi hudise hoile bi, etia bi apni ke bi hudi dibo. Naga Chef koise koile manu khan toh etu khan toh high level te ase. Tai khan laga stall te, nohole bi food court te aise koile, tai khan la dam bi bishi hobo neki eneka manu khan bi bhabi thakibo. To prices khan bi apni khan la food la prices khan bi kenika ase? Reasonable ase na alak stall khan ke compare kurina? Ami khan laga toh price khan toh ekdam reasonable ase. Manu nishina nohoi kena na. Ekdam para tak ami khan toh customer khan khushi para khabole dibo koina sosta manu para he nije para he dia ase. Thik ase, thank you, moikhan ke time dia karne. Etia moikhan yate Kisama Hornbill Festival te ahi kena moikhan laga top charta yate chuni kena thaka laga best food try kuribo koile yate bi ahina apni khan try kuribo paribo. Ine yate customer bi yate ahina kunba khan tu khaina bi jai ase, customer etia ahina yate bi taikhan try kurina ase. Aro moikhan etia Mantis Naga Food Diary, itu bi taikhan, itu bi ekta finalist ase, aro madam logote bi moikhan tai laga special ki ase aro customer laga demand ki he sobse, apni laga itu items khan rakha opor te ki sobse best demand kurina ahi ase? Hello, moi Minty ase, and like moi actually last year bi ekbar compete kurise, hoile bi sadly top 4 te giri jaise. So here I'm here again, back again, better than ever. Aro moi, yeah, I have, thali karne toh we have eri puka, innards aro chicken ase. Hoile bi moi specialty toh moikhan Naga manu desserts man nukri na. So moi la target toh I want desserts na, Naga desserts bi so many varieties we can choose. So many tangerine, tangy stuff, hoile bi sweet bi ki ki combine kuribo paribo na. Like for example, moi sticky rice laga etu pancake, etu Shimla, utu silim, sorry, silim seeds to, etu gur aro peanut olop crush kurina halina etu khan la buna khan, or like pumpkin, Naga pumpkin moikhan usually boil de nohoile bi etu khan di chulai. So why not dessert bi bunai dibo koina na, ena khan nohoile bi sesame seeds khan etu khan la de. So my target is, of course, I love food, but this time I think moi la speciality to moi desserts di dikhabo mon jai ase na, that so many Naga laga ingredients pa moikhan dessert bunabo paro na. So that's my target and my specialty. Last year bi apni participate kurise koise, to apni laga experience bi age saal te kenika kote pra training kurina bi eneka alag alag banabole pari la ase? To be honest, I'm a physiotherapist by profession. Moi physiotherapy purishe, and then, like, as the years go on, I didn't enjoy doing that. Aro moi la cooking do ni passion ekta achanak ba calling ahi jaise. So I told my, it was not easy to make my parents, like, tahan ke confront khan kuribole hoile bi, they know how dedicated I am. Ena kurina moi ni desserts khan bi nijor ba, I'm a self-taught. Yeah, nijor, I'm still working. There's a lot of, like, learning to do. Hoile bi, you know, every step of the way, I'm getting better. And then, yeah, etu la dekhishe. Etia charta finalist ase, to apni bi hope ase na nai this year season 10 te jitibole? Exactly. Etu ase, I just hope this year will be my year. I'm here for the second time, and I know moi bi with lots of optimism and, like, potential moi bi ete ahina dikhabo mon jai ase na, to prove a point that I'm here again and I'm not going to back down just for like that na. Ena kurina. Yeah. 2nd December pra apni khan etu food court to khuli na aise koise. Overall, customer khan laga review to kenika ase? Review though, yeah, they do enjoy my thali and all, but any day, I'm very proud to say my pumpkin and the pancakes are the best sellers at the moment. So moi ni desserts to, my target was like Naga jhal moikhan bishi khai na, so why not after jhal sal khai na mitha saman ekta koile to, you can always find me. I'm like, there's a lot of variety desserts khan karne na, to etu target ase, moi Naga desserts porta bunabo paro moikhan. Yeah. Thank you so much. Thank you. Itu ase Mantis Naga Food Diary. Jal kha piche te mitha khabo mon hoile yate Mantis laga food store te bi ahina etu pumpkin pra bi tai dessert banai na ase aro alag alag items tai laga special bi moikhan koi dise. Moikhan yate next store te bi jabole mon ase hoile bi tai marketing ja nimite etia moikhan etu interact kuribo naparibo. Next time aro etu final results tu December 9 te ahibo koise. Etu piche te moikhan bi ahina results hoile bi apni khan ke dikhai dibo. Hoile bi aji nimite overall yate Naga Chef food court te kinika jai ase, taikhan hoile bi food court lagai kena kinika customer khan bi kinika enjoy kuri ase, itu he apni khan ke dikhai dibo nimite aji yate punchi kena taikhan la special dish customer khan laga review hoile bi kinika ase, itu bi moikhan itu apni khan ke dikhai di ase. Etia moikhan yala domestic tourist khan hoile bi ahina yate moikhan la Naga Chef top four Naga Chef te ki special ase aro ki alag moikhan yate pra ahi kena try kuribo paribole ase, itu taikhan bi ahina etia itu sai ase. Anyway, moikhan Hornbill TV khan hoile bi music, cultural dance, song ekla nohoi kena yate overall cover kuri kena stall, food stalls hobi, traditional games hoile bi, handicraft hobi, moikhan sob apni khan ke itu cover kuri kena Hornbill Festival 2023 itu tai laga bhal ekta benefits nohoile bi ki yate pra moikhan etu Naga manu ahi kena eki logote ahi kena enjoy kuribo paribo, itu apni khan ke dikhai thakibo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Harry with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Kisama.